Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьоме махкахой. Вайна кхечоно мархи бутт дӀабаьлча шолгӀачу дийнахь, мархи бутт базбар даздеш, вовшахтохуш, 22-гӀа Бициркехь, йоккха зал лаьцна, гулам бу шуна, тӀаккха цигахь вай цхьацца программаш ю вай еш, тӀаккха берашна хазахетийтар, цхьацца ловзарш, тӀаккха совгӀаташ хир долуш, вовшийн барт, вовшийн довзийтар, берашна хаийтар, и деза ши де дуй бусалбанех. Иштта вовшах кхеташ, массаьрга а дуьйла а олуш, иштта кхайкхам бара шуьга массаьрга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Шайхис хьахам ма-дарра, вай марха десна шолгӀачу дийнахь вайн вовшахтохуш гулам бу, вай нахана вовшийн гарра а, тӀаккха и де даздара а, самукъадалар, довзар, кегийчу нахана хьалакхуьуш долу берашна, цунах а вай и деза де дуй хаийтара а, и бартах ларам, и цу денна и хиларна, тӀаккха хӀокху чохь а векалша вовшийн дагахбойла, и хӀума дича вай дика хир дара, иштта цхьа меттиг лаца а лаьцна, вайнах хаза охьа а хойшина паргӀат, шена вовзаг, везаг а гура а волуш, вовшийн шен, тӀаккха марзо эцара, марха къобалдара, тӀаккха шайгӀайс ма-аллара, цигахь вовшахтоьхна цхьацца берийн самукъадаккхара, цхьацца къовсамаша, цхьацца иштта хӀума а ду тхан кечдина. ТӀаккха и низам цу чохь лардарна, и чохь а шен хьавогӀург массарг хир ву хаарна, тӀаккха кечйина чекаш а ю, тӀаккха цуьнан хадийна мах а бу, воккхачун ши туьма, беран туьма аьлла. ТӀаккха и цхьа кӀеззиг бен ахча дац и, вайн ма-хаара, тӀаккха оцу ахча доцучунна тхан хӀокху чохь бина, тхайна юкъахь барт а бу, тахана массеран аьттонаш бац, цхьаццаберш пансионашкахь Ӏаш бу, кехаташ доцуш бу. ХӀокху чу хьа а баьхкина, хӀокху чохь а ша иштта аьтто боцуш хьан хаийтича, шен кехат хьа а эцна, шена а, шен доьзална а дӀаваха аьтто бу цуьнан, тӀаккха вай сагӀа хиларна бен хӀума а хир дац, делахь а массарг вогӀур ву хаарна, и чекаш а хьаэцарна тхуна чӀогӀа коьрта ду, тӀаккха тахана чохь а 1000 саг чу воьдуш цхьа хӀусам ю, 400 чу воьдуш цхьа хӀусам ю, цундела вайна эшахь и жиманаг лоцура вай, эшахь йоккханаг, шорта адам цига догӀур делахь а, вай хӀокху махка, хӀокху гӀалахь Ӏаш вайнеха 15 000 герга адам ду, царах итталгӀа дакъа бен ца деъчи, 1000, 5000 адам ду и, цундела вай эшахь а ши и хӀусам хьаэца аьтто бу. Цундела цига вогӀур верг 30-гӀа де май бутт дӀабалий, тӀаккха хаа а хаийтича дика а дара, тӀаккха цига массара а гӀо дагара шу, тӀаккха дахкар шуьга, кхайкхам бу шуьга,